Hornbill TV te etu Adona na, tai pura enika video bishi banai thaka to randomly manu khan ke jai kena, "Hey, apni Inner Line Permit banaise na bana nai? Inner Line Permit banaise na bana nai?" Enika bishi viral kuri thakise, New Market te jai kena dikhi ase. Central pura etia bi kom hua nai to, issue to hua nai to, central government pura etia bi to dia nai to. Are enika manu khan ke harassment na dibi na. Aru bi bishi baki ase, last tak apnan hunibi. Aru kunuba koi, viral video ana time te ami khan explain kuribole lagi hoi. Nagamese iman bhal para koi ase, apnan hunibole paribo. Tai koi tohle ami khan laga Sir Adona Hornbill TV logo ekdam insult laga koi ase etu. Aru ILP tohle ami khan government para ita tak issue kura nai. Tai ki jani, ami khan bhitor te tai khushibole eku right bi nai. Tai koa tu lobole la kotha ekta hoile bi ase na nai, last tak huni sabi de, guys. Dikhi ase, etia to Inner Line Permit karne iman issue ulai ase. Kile issue ulai ase koile to apni khan laga ekta galti purai ase de. Galti to ki ase koile to na, apni khan laga galti. Apni khan business kuri ase, kuribi na yate. Naga manu bi mana kuribole nohoi, tahan tax lobole ase, tax lobi, dibo na, eku nohoi, tax dibi tahan ke. Tahan laga poisa para tahan ke dibi. Eku nohoi, tahan laga poisa para tahan la tate laga jaga te income kuri ase, income kuri na tahan ke tax dibole mohan la eku dukh nai, eku matlab nai. Aru kotha hole Inner Line Permit banabole tahan koi ase. Olop din age te Hornbill TV bi bishi viral kuri thakise. Randomly manu khan ke jai kena, "Hey, apni Inner Line Permit banaise na bana nai? Inner Line Permit banaise na bana nai?" Enika bishi viral kuri thakise. New Market te jai kena dikhi ase. Tahan he viral kuri ase. Inner Line Permit banaise na bana nai? Hornbill TV te etu Adona na, tai pura enika video bishi banai thaka to. To etu to khushi pa nai. Are, jita hobo, hobo dibi na, eku nohoi to. Mohan la jita time hobo, mohan bi jai kena, "Hoi, apni khan awareness de banai lobi," koi kena media la kam ase kobole, banai dibi koi kena. To mohan bi ekta awareness. Hoile bi randomly manu la dukan te jai kena, "Apni etia bi banaise na bana nai?" Are, etia tak bi central pura etia bi kom hua nai to, issue to hua nai to, central government pura etia bi to dia nai to. State government dile ki hobo? Hua nai to etia tak bi. Are, enika manu khan ke harassment na dibi na. Aru dukh bi bishi dukh pai thakise dikhiase. Etu pura enika to kami nai. Aru jitia hobo, hobo dibi. Aru kotha etu hoise koile bi, Inner Line Permit hoise koile bi, bhal kotha ase, banabi. Banai kena sob, jiman manu plain manu ase, sob banabi. Jiman Dimapur te boha ase na, business kora manu khan hoile bi, sob manu banabi. Banabole eku right ase, apni khan banabo lagibo koile to, sorkar para koise koile banabo lagibo, banabi. Hoile bi galti to plain manu ki kuri ase koile na, apni khan che alag jaga para, jeneka Hojai Lanka para, Badarpur para, kote kote hoile bi ahi jise. Ahi kena baba to yate election dise. Tate to yate business kuri ase koi kena, yate business kuri na bohi jise, bohi kena nijor election bi yate la government ke di ase. Vote to yate di ase to, election te vote to tate di ase, Dimapur te di ase. To etu piche te apni yate ghor basai kena dangor hoise, etu piche te dangor hoa piche te apni maiki sa bacha loi kena shadi kurise, tai la bi voter ID yate hoi jise. Voter ID yate hoi jise. That means apni voter ID yate apni bana to ki matlab ase? Apni kote pora ahisile? Hojai pora ahisile. Ahi kena hoile bi bhabna kurise, "Eh, Hojai to nobohibo, etia yate bohi jise, to yate election dhalibo, yate vote dibo, yate la government ke support koribo," koi kena bhabna kurina dise to. To apni khan yate voter banaise, I card banai kena yate vote di ase, Aadhaar card, PAN card, sob document yate shift kori loise, yate shift korise. Apni la bacha bi yate jonom hoa piche te tai bi voter bi yate hoi jise na. To tahan utu time te apni khan galti itu kori ase to. Yate vote dibole karne la nijor jaga te jai kena vote dibi. Yate la government ke vote di kena eku kame nai to apni khan. Yate la government ke vote di kena eku kame nai. Vote apni la nijor jaga te jai kena vote dibi. Yate la sorkar apni khan ke ki di ase Dimapur te? Dimapur te sorkar apni khan ke ki di ase? Eku di ase? Eku dia nai to. Etu pura apni khan ke koi ase, nijor jaga te jai kena vote dibi. Ha? Aru tahan yate la government ki koi, tahan la system follow koribo lage to na. Tahan la system follow koribi na. Eku nohoi to. Nagaland government laga, Dimapur government ki kobo, Nagaland te mohan la ki issue ahibo, sob mohan la accept koribo lagibo. Kile tahan la jaga ase, tahan la kotha mani kena cholibo lagibo. Mohan la jaga nohoi, mohan tahan la kotha against te jabole nohoi. Etu pura moi sida sidi koi dibo. Apni khan vote dia time te na, sabi, moi ekta etu middle te ekta kotha koi dibo apni khan ke. Sabi, Muslim manu khan ke sabi de. Tahan na, yate business kori ase yate. Hongkong market sabi, New Market sabi, iman borta jaga jaga te ase. Jitia election time hoi na, tahan sida jai jai nijor nijor jaga te jai jai kena election vote di kena ahi jai. Tahan yate vote na de to. Tahan etu pura mon dangor kori na, "Eh, banabo lage Inner Line Permit," phat banai loi to tahan. Tahan pot banai la, kun tun na banai jane. Kite yate local yate jonom pai kena bohi kena ase na. Poila pura bohi kena thaka to, tahan to banabole mon nai. Kile banabole mon nai? Tahan ko basa, "Are, moi to jonom, yate jonom hoise." Tai mon bhabna korise, "Itu moi laga jaga ase," koi kena bhabna kori na bohise. "Moi yate jonom hoise, moi yate la sorkar ke vote di ase. To kile moi alag jagat jai kena, moi alag jagat jai kena vote dibo? Moi laga Dimapur te vote dibo." Itu bhabna, nijor jaga bhabna kori na tai yate vote di ase to. Hoile bi itu tumi laga nijor jaga nohoi. Morom para apni khan nijor jagat jai kena vote dibi. Nijor jagat jai kena vote dibi. Yate vote di kena eku yate la government apni ke eku faida dibole nohoi. Business kori ase, koribi na, eku nohoi. Business koribi. Sobse mon dangor kena business ki koi, tahan la system mani kena cholibi, eku nohoi. Tahan maribole nohoi, tahan Naga manu iman bi biya nohoi. Sobse bhal manu tahan he ase. Kile tahan jeneka khilabo pare, eneka ulabole pare. De, etu ekta apni khan ke janai di ase.